alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bangladecór mazé kessú de asé de rifuzi ókkolore endilla nicédagga diyé, nicéd goijjé de eri. Mani añárar búror mazé tuáñra niyola gola no goijjó. Baade héndilla honó ekkán añárar ejtema de ejalas sole de, ze honó ekkán añárar rastríyo bábe honó ekkán ham mazé tuáñra de asé de cekor baáre niyolibar tuáñra entezar, cekor baáre niyolibar kucíc no goijjó, nizor nizor zagar mazé táibolla cesta goijjó. Yián ekkán bála nosiya. Te uggwá báiye de asé de hoó de gairot gorón sa, ki gairot goríba? Híndilla gairot gora asé né ki? Bái, yián honó gairotor hotá no, to híyan ki gairot goríba? Gairot goríba de yián zodi se Bangladecór maincór hanot zar de óile, tará yián ore de asé de, tuáñr hotá mota bóde de aiyér de héndilla añára amottú bura buziyum de eri. Yá so, hoó de añára Ruáinggare zaga diyí, bálai goijjí, yá añárar honó ekkán hókumotor ekkán hamor mazé, torikar mazé añára tarare no niyolibolla bálai buli mana goijjí. Kiyólla añára Bangladecór honó ekkán hókumotor ze honó ekkán hamor mazé niyolon nan, ekkán bañri mari maramari dile, héçe Ruáingga moribó. Héçe ekkán bañri Ruáingga saiyóre maijjé de héndilla óibo. Te ekkán bála nosiya, yiánor mazé tuñí abar yián Ruáinggattú gairot gorón, gairot gorón sa, gairot gorón sa. Ruáinggattú gairot táito buli 80 bosór fiça háiye de, añárar gairot gora foitto de. 80 bosór fiça háiye de, yiánor gairot gora foitto de. Bangladecór maiddome gela tuñí Ruáinggare gairot goittó hoór bái. Yián ozuktik hotá to. Zukti no, ar zonor decót aiccó. Te taráttu búro óibo de héçe zaiyóre kiyólla taráttu giya gora forer, niyola forer. Tarare de no niyolibolla buli tarare emdad dedde, háiddo dedde. Rifuzittu rifuzir dhilla gorí táa foitto. Rifuzi rifuzir dhilla gorí nai de, hétolla tarare edún mosibot aiccé de. E sorkar ibá aiyóre to mosibot bout kom óiye, alhamdulillah. Yá, ze ekkán hóbor failam de guli gora gori óiye buli Idor din, Idor din age. Ze besara guli háiye Idor din ola buli hotá asombob guli no táke. Idor ekkán cók gori buli. Hoto cók no accíl, noya hospital midiyóre, etor tetor mariyóre, kuluniya mariyóre, sentan mariyóre, baáre niyolibolla ekkán cók no accíl. E Ruáinggar híyan gairot goittó hone? Ruáinggattú gairot táito buli 9 October lóti edún giya gorí faittá né? Gairot nai de, mane gairot nai de, maincóre amoto gairot, gairot, iín ki, iín hoiyóre honó faida no asé. Ham goró. Faille mumin jamator fokké ki hotá hoó bole de yián hoó. Bangladecór babote añára to kessú hoó no fore. Ítara añáráre bálai goijjé. Yá, yá bálai gorér. Yá hondilla bálai gorér. Age Moge ziyán niki añáráre maitto zai faitto. Ehón Moge zai no farer, Mogore ze suda goitto hín gorí no farer. Ar usu zaiyóre de asé de, mal dito de hín di no farer. Héçe amoto Ruáinggare ki gairot goitto hoó de? Hotá bañi suri hoiyó tuáñra. Endilla endilla Allah buli tuáñra de asé de, tuáñra decólla tuáñra gairot goró. Añára to Bangladecór baza diyóre ítara yíanolla mana goijjé, yíanolla mana goijjé, gairot goró, en hoddén ozuktik hotá bái. Bezar no ói añí attack gorí dino. Ziyán Allar torfóttu zendilla insán uggwáre solibálla ottó loiyóre estemal óibolla hoiyé, Ruáinggattú ottó loiyóre estemal óibo de taráttu gairot táito buli, Ruáinggattú gairot táito buli. Abu Ammar Ruáinggattú gairot táito buli. Ruáingga aám manúic beggúnottú ze gairot táito. 70 bosór fitte de inor monot tákito. Dui tin cót maiyafuaindóttu Mogor fuain de in gairot tákito. Añára to Bangladecór hotá loi hala gairot goittó hoó. Nizor decór hotá loi gairot goittó hoó. Aijja honó ekzon hóraf rastattú firi aiyóre, híyan monot uçíyore, toba istigfar goríyore, decór yadgiri goré fán. Ruáinggattú gairot táito buli, ar usu lorai goittó zar fán goríyore, Cúdar dhiyar mazé ziyán soillé, 2023 salot né naki 24 salor mazé, 23 salor mazé Allah. Mora maincór, mora maiyafuaindor átottú haru, haru de asé de haçi óre loi faittó né ítara? Ustad Hácimore zor gorai faittó né? Tarare de Ruáingga hoó. Gairot nai de uní arottú. Gairot zinottú asé, híine cúndor gorí ere ham goró, muúmen jamaator fúañti. Kurane híyan hoiyé de, híyar baáre añáráttu hóraf hoói hoói, gairot goittó hoói hoói ere honó faida nai. No hoói dilo niya, ya tuáñr hotár mazé hoó foredde kiyólla tuñí ar híyan no hoó fano. Etek gorí dino. Añára nizottú nize Kuranore maniyóre, añáráttu nizoré nize bana foredde, zendilla Tarek Rahmane, aññí de asé de, ziíne 17-18 bosór ducmoni goijjé, mabala diyé, mari felaiyé, opohoron goijjé, kún goijjé. Híinor hotá hoói zodi aññí taidde óile, foticúl loidde óile, aññí Bangladecór pablikor fokké ki ham goríyum? Yá, yá, añára zodi se RSO Islami mas, baade bibinno giya loiyaré fori táidde óile añára ARSAr fúañti ki ham goríyum, ar ARSAye ki ham goríbo? ARSAye añáráttu ki modot faibo? ARSAre sob saite modot diya foredde Kurani modot. Ettefak óile háilli fáilli, Allattú ettefakor honó dorhar nái. Allattú muúmenor dorhar asé de. Háil dak maincór mazé bana añára zodi se 10,000 manúic ettefak táki, háilli fáilli arún. 10,000 hom háil dakin, háilli fáilli. Morok goi. Tará moro, tará morok goi. Añára 10,000ore Allaye kamiyab goríbo. Tóile yían zodi itminan no goródde óile Kuranore no manor. Yíanore ekin no goródde óile Kuran moto amol no gorór. Háilli fáilli, yá ettefakor hotá no hoódde óile ze zeén goríbo gorók goi. Añára Allar hañsé dorhas diyum de. Allar hañsé, Allar loi ere hoijja goijjum de yá. Kiyólla añáráttu ham goríya manúic neillé. Añáráttu Allar loi ere hoijja goríbolla buli torika neillé. Rasta neillé. Allaye nodi no faribo. Diya foribo, Allah wada goijjé. Allah Kuranor mazé hoiyé de ki, aññí honódin añár wada bongo no. Aññí ziyán hoiyí yíar baáre zora borabor bec kom no óibo. Te endilla óile hámaka añáráttu yá Allar loi hoijja gorá foredde. Tengore, tengore, háilli fáilli. Kuranor uldha honikka zodi se muzhab forok goródde óile, dormo forok goródde óile, Ciya Sunni forok goródde óile, híyanor mazé mati unde. Ham gorór babote, nizor raidor babote uldha uldha zedún hoibo houk, aññí zuab dibolla cesta no gorí. Honikka Abu Ammaror uldha zodi fotowa zedde óile, híyanor mazé 100 bar matim, 100 bar de asé de foman tuaiyum Kuranottú. Aññí Allar loi hoijja gorí de, Allaré hoi di. Hé demak híyan loiyaré, aññí kucícor mazé saiddi, cesta gorí saiddi. Aññí Kuranor mazé Abu Ammaroré bettól no fai, gollol no fai, Maulana Mustaf sábore gollol no fai. Tóile tuñí wada goijjó de moto añáráre niyamot diya foribó. Añárar hók añáráre diya foribó. Añáráre goniyotor mal diya foribó. Añárar mujahidinore tuáñttú saájjo gorá foribó. Añáráre decót loi za foribó. Añáráre de asé de ki hók adde rail loi diya foribó. Añárar din moto solibálla buli tuáñttú saájjo gorá foribó. Añára ziín ektalaf óiyi, ektalaf híinore de asé de ettefak óibolla buli tuáñttú ítarare dilor mazé hédayet diya foribó. Kiyá? Añára hók fai, tuáñttú duniyaittú, tuñí hók di buli hoilé duniyaittú diya foribó, añáráre jonnoto diya foribó. Duniyaittú tuñí hók diba buli añáráre wada goijjó. Tóile tuñí Kuranor mazé ede añárar Abu Ammar Jununi, Háfez Atullah sáb, dañá borkatu, Maulana Mustaf sáb, ede aññí gollot no dekír Kuranor mazé. Íba muúmen de yían. Tuñí Kuranor mazé 1447 bosór age hoiyé de Allar nobire. Ayat ín añárar lotté ehón. Tóile hámaka añára hók diya foribó. Te Allah wada goijjé. Te añára Allar loi hoijja gorí de. Faille Allar loi hoijja goró. Yián óilde usul, Allar hotá. Hoijja gorón mani toratori aiyón. Honó ekkán no marile fani ki? Zehetu ham goríyore beton giya, beton fati de hodún matamati gorá foré, hodún maincór loi. Allattú maaf goríbo, bana ham gorí gorí táikkum na re. Yiánottú ham gorédde né, alhamdulillah. Híba muúmen de né, híba ziyól goli baade areggúa aiyóre híbar zagar mazé fíçi faijjé dé. Mazé mazé taráre bac golai diyé dé. Allar loi hoijja goró báiyain, ziín ARSA sapotar asó, Allar loi hoijja goró. Allar loi hoijja goríbolla Allaye hoiyé, hoijja mane ki dua gorón. Allaré mojburi gorón hámaka. De añáráre de, añára tor ham gorír. Añára tor ham nogoittám buli, añára 9 bosór eçé Arkanor bútore táki nofaittam. 9 bosór ARSAre sapotar gorí nofaittam. Añára tor ham gorí diyan foman óiye dé, hétolla tui añáráre thikai raikkós dé. Añáráre rahámot goijjós dé. Añáráre saájjo goijjós dé. Yá añárar hók añáráre dibolla. Añárar hók añáráre de, ziín añárar ducmon asé, taráre dóngco gorí de. Taráre hálak gorí de, añáráre galek gorí de. Hoijja baze baze Allar loi. Allar loi hoijja bazon baade honó ham nái ar. Hoijja Allar yián hále de. Kiyólla Allaye banaiyé de añáráre hétolla. Allaye wada goijjé de hétolla. Hár ekkán forman asé Kuranor mazé. Añára Kuranor baáre to Allar loi hoijja no gorí. Te kiyamotor maçor mazé tui duniyait aiyé edún hoijja hála goijjé de hoilé, te to honó mazé Allaye hoi fariba de hoibó de. Hoijja goríbolla de Allaye hoiyé. Ín Allaye zendilla baf ma ókkole adoijja fuain loiyaré nonaiya goré, yá Allaye muúmen ókkol loiyaré nonaiya bazi goré, mozak goré, nonaiya bazi goré, ador dahá. Baade fuaindóre de asé de, zendilla baf ma ókkole nonaiya goríyore, ekka de asé de hotá hoibó de, héndilla Allaye yó muúmen ókkole nonaiya goríyore kiyamotor maçor mazé hotá ókkol hoibó laibo. Tui mor loi duniyait táite edún hála hoijja goijjíli en hoibó. Tui hoibó de kiyólla, tui jonnotor faisala goitté giyó goi, Allaye eggúa tuáñr loiyaré mozak goríbo de. Zendilla Allar nobiye sahabaye keram ókkol loiyaré maze maze mozak goittó. Allaye Kuranor maze hoi diyé. Sahabaye keram ókkol loiyaré, sáñti ókkol loiyaré maze maze mozak goittó. Ar beci háñcile yó Allar nobiye hoitó beci no háñcco. Háñcar maze bála no hoitó. Beci ferecan goille yó ferecan no óiyo. Tuáñrar fúañti Allah asé, en hoitó. Allaye ziín adoijja muúmen ókkol asé, hítara duniyar maze ekkena gorí Allaye de asé de, nonaiya goré. Ekkena gorí maiya goríyore, dito sailé dito no dibo, dito sailé no dibo. Dil saá diri, Allah loiyaré keén goré. Te tolla añára faibar ottú baade bóut dhilla óibo. Bóut dhilla goríbo, montan añáráre dibo Allaye hámaka. Allah loi hoijja goró bái. Buzí faijjó buli acá gorí, akhiru dawana alhamdulillah.